بعثنا message للكل، الكل وصلهم. Some accounts are being hacked by strangers. Please be aware, reconfirm your password now. Facebook team. هلا هو المفروض ينعمل Facebook team account وهي بتنبعت application. الهدف انه نحن ناخذ ال account ات، يعني نحن عم نحاول نقول لهم انتبهوا، بس فعليا اللي عم نعمله نحن عم ناخذ 100%.